واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله. Konngol mun, maa tentina huunde, tentinira nde jantagol mawɗo. Alaa ko mawni hewti Alla. Maanaa ko jantagol innde Alla fii tentingol huunde. Lawɗina, wonde si tawi en hutitike konngol goɗɗo, o wi'i, "Ko min wi'i ɗun dey, maa ko min waɗi ɗun, maa mi waɗaali ɗun dey." En hutitike, inne mo yo wonu. So o tentiniranii en woondoore, haray en wi'a, "Ii, ɗoo moodi tigi on, jaka naa kanko waɗi ɗun, maa naa kanko wi'i ɗun, maa jaka o wanno ɗun." O anndino en nden woondoore, e hinde fiɓoo. No woodi woondoore kadi hara nde fiɓaaki. O yewtuno en woondoore fiɓotoonde nden, ko hara on tigi no anniyii ko o woni e woondude ɗoo ko. Ɗun ɗoo ko goonga, imma o waɗaali ɗun few. Ko ɗun woni e tabintinde ko o riiwi ɗon kon, mo tabintininde ɗun ɗon woondoore wonde naa kanko waɗi. Maa ɗun ko kanko waɗi ɗun dey. Wonande sikkitiiɓe ɓen, si no sikkiti si ko kanko waɗi maa naa kanko waɗi, mo faalaa ɓe fellintinande. O wi'i woondoore goo no ara, nden ɗon non si on tigi woondirii sifa nden woondoore ɗon, Alla wallu mo, ko o wi'i o waɗay kon o waɗa, maa ko o wi'i o wattaa kon o ronka waɗde. Si naa ɗun haray kaffaara ƴaŋii mo. Amma woondoore tun ko ari e ɗenngal tun, on tigi fiɓaa gaa wonde ko fii tentingol hay fus. Laa wallaahi, balaa wallaahi, ɗun ɗon on tigi nanngitirtaake. Si tawii kadi ko huunde nde o fellutunoo, ko kañun nii, o woondi, o inna, "Wallaahi, ɗun ɗoo ko huunde kaari nii." Yahoya non tawa naa ɗun. Ɗun ɗon kadi, nden no woondoore on tigi nanngitirtaake. Maa jooni ko goɗɗo, o woonda, o inna, "Wallaahi, a waɗanay lan huunde kaari. Wallaahi, a waɗanay lan huunde kaari." Tawa mo fellutunoo, o wolantaa mo no o ronka mo waɗande. O inna, "Mi wattaa." O inna, "Honno? Mi wattaa fes." O yani e woondoore nden, kono ɗon o nanngitirtaake. Ɗun ɗoo fow ko laghwul yamin. O yewti en ɗun. O yewti en kadi, si on tigi ittintinni, o inni, "Wallaahi, mi waɗay huunde kaari janngo, insha Allahu." Janngo ara, on tigi ronka waɗde. Kaffaara jokkaali mo. Inna, "Wallaahi, ɗun ɗoo, kiikiiɗe, ɗun ɗoo mi wattaa ɗun few." Kiikiiɗe ara, o waɗa. O yani e woondoore, kono kaffaara jokkaali mo. Yani ittintinnirgol, insha Allahu, si tawii no jokkondiri, taƴondiraali ko juuti, haray ɗun ɗon nafay on tigi. En yewtuno non ko ɗon darinoɗen. Hannde fuɗɗitotoɗen ɗoo ko wa naqdul yamini, firtugol woondoore mun, taaratan wonde ɗun no wona, taaratan wonde goo yakun ɗun no wona waajiban no waɗɗii. Wonde on tigi woonda haa o gayna, kono o firta woondoore nden. Hara no waɗɗii ko bee o firta. So on tigi ni, "Wallaahi, mi juulataa alansara." Bee o firta koy. Ko bee o firta, bee o juula. Wa taaratan yakunu muharraman, wonde firtugol woondoore nden hara hino harmi. Si on tigi woondii o waɗay huunde farliinde mo, ɗun naa yo firtu. So inni, "Wallaahi, mi juulay alansara." Ɗun naa yo firtu. No harmi o firtugol ɗun ɗon. Waɗi so firti, haray o accii ko waɗɗii mo. Wa taaratan yakunu mubahan, wonde haray firtugol woondoore nden laatoto ko ko dagii. Si mo faalaa waɗa, si mo añi o acca ɗon. Hina mubah, ko ko dagii, wa mastawa tarafahu, ko ko tawata cenɗe mun ɗen ɗiɗi non no fota. Sengo waɗugol e sengo accugol fow. O wi'i, "Fa yakunu naqdul yamini," laatoto firtugol woondoore nden, "idha halafa ala tarki wajibin," si o woondii accugol huunde waɗɗiinde mo waɗugol. O woondii wonde o wattaa ɗun, o accay ɗun. كما لو حلف لا يصل رحمه, wa si o wondi jooni wonde o jokkataa enɗan makko ɗan. O inna mo ko ɗo, o ɗo, ko men neene gooto, kono wallahi mi waɗantaa ma hay fus. Mi jokkataako e ma, mi yahataaka ma. أو حلف على فعل محرم, maa on tigi wondi waɗugol huunde harmunde. O inna, wallahi makko yaray beere, maa wallahi makko waɗay zina, maa wallahi makko o wujjoyay. Ɗun ɗoo, haray o wi'i, كما لو حلف, wa si tawi jooni o wondi, ليشربن الخمر, ليشربن خمرا, wallahi makko o yaroyay beere. فهنا ɗoo, e ɗii ɗoo nokkeeli ɗiɗi, يجب عليه أن ينقض يمينه, no waɗɗii mo yo firtu wondoore makko nde, yo bonnitu nde fes. Honno bonnitirta nde? Ko yo jokku enɗan makko ɗan. O wonduno o jokkataa enɗan makko ɗan, yo bonnu wondoore nden, o jokka enɗan ɗan. O wonduno o waɗay ko harmi, ko yo accu ɗon waɗugol ko harmi kon, o yana e wondoore nden. ويكفر عنها, kono non o waɗay kaffaara e wondoore nden de, ko waɗi o yani. O wi'ino wallahi makko o jokkataa enɗan makko ɗan. Wi'ɗen yo jokku ɗan, o jokki enɗan ɗan. Na o yani e wondoore nden? O yani e wondoore nden, yo waɗu kaffaara. O wi'ino wallahi makko o yaroyay beere. Wi'ɗen ta yaru de, o inni awa o jaɓani en, o yaraali. Na o yani? O yani, o waɗay kaffaara. Kono ko ɗun ɗon. وقد يحرم نقض اليمين, no waawi hara no harmi firtugol wondoore nden. كما لو حلف على ترك محرم, wa si o wondi jooni accugol waɗugol ko harmi. أو فعل واجب, maa o wondi waɗugol ko waɗɗii mo, فإنه, no kanko, يجب عليه الوفاء باليمين, hara e ɗii ɗoo alhaaliiji no waɗɗii mo hunnugol wondoore makko nden. ولا يجوز له نقضها, daganaaki mo firtugol nden wondoore. O inni, wallahi mi juulay alansara. E ko ɓe o juula alansara de, na yo accu ɗon juulugol alansara. O wi'i, wallahi o watta zina. Ɗoo ko yo hunnu wondoore makko nden. So wondi accugol ko harmi, no waɗɗii mo yo hunnu. So wondi waɗugol ko waɗɗii, no waɗɗii mo yo hunnu. ويباح نقض اليمين فيما إذا حلف على فعل مباح أو على تركه. No dagoo firtugol wondoore nden, maa acca ɗon, si o wondi gollugol golle dagiiɗe gollugol, maa ɗun accugol ɗon gollugol ko daginoo. So inni jooni, wallahi, o soƴƴataa. Wallahi makko o ñaamataa ndi ñiiri ɗoo. Ñaamugol ndi ñiiri ɗoo ko dagi, si mo faalaa yo ñaama, so añi o acca ɗon. Ka ɗoo, si mo faalaa yo hunnu, si mo faalaa yo firtu. Mo waawi hunnugol, o saloo ñaamugol ñiiri ndi, o yanaali e wondoore makko nden, huunde ƴaaŋaama. Si mo faalaa yo firtu wondoore nden, o ñaama. Kono non no waɗɗii mo kaffaara. Naam, si wonaa tun jooni, kon ko dagii waɗugol maa accugol, si tawii ko waɗugol ngol ɓuri moƴƴude accugol ngol, o wondi wonde o waɗataa, yo bonnu wondoore nden o waɗa. Si ko accugol ɗun ngol ɓuri moƴƴude, o wondi wonde o waɗay, yo bonnu wondoore nden o acca. O ndaara e ɗin ɗon ɗiɗi ko honno ɓuri moƴƴude. O ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon. Ko ɗun waɗi, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Alla on o maaki, ما حلفت على يمين, mi wondaali e wondoore, mi wondiraali wondoore, فرأيت, mi yi'i, غيرها, ko wonaa wondoore nden kon, خيرا, ɓuri moƴƴude, منها, e ndi wondoore nden, إلا أتيت الذي هو خير, sinaa mi. Ko ɓuri moƴƴude ko yo ñaamu. Idan yo ñaamu, haray o yani e wondoore makko nden, kono o waɗa kaffaara wondoore makko nden. Nelaaɗo maaki, min si mi wondi huunde, mi ndaari mi tawi ko mi wondi ɗon kon, mi waɗugol ɗun e anngal mi waɗugol ɗun, ko mi waɗugol ngol ɓuri, anngal waɗugol ngol ɓuri moƴƴude, mi acca ɗon hara mi waɗaali, mi yana e wondoore nden, mi waɗa kaffaara wondoore nden lanni. Na taw tigi ŋatoro ngina, no ɓay mi wondi jooni, mi alaa e waɗde hannde kadi. La. Wota on tigi waɗu woondoore, sakkor ɗum waɗugol ko moƴƴi. No min mi woondino mi yahataa ka on ɗon. Min sefini ka makko ɗon, mi wi'ino billahi, mi wi'ino billahi wallahi. On nanaano miɗo woonda, mi wi'ino billahi wallahi mi yahataa ka makko. Akhi, yahu, waɗa kafaara woondoore maa nden. A yahugol ka makko, ko ɗum non ɓuri moƴƴande makko, musiɗɗo maaɗa. No ɓuri a ronko yaagol ka makko, ronka yande ka woondoore maa. Ko ɗum woni ko faandaa ɗoo. Kala wo huunde nde woonduɗaa, ndaaru. A hunnugol woondoore nden, hara kaffaara ƴaaŋaali ma. E a ronkugol hunnugol woondoore nden, kaffaara ƴaaŋan ma, kono ko anngal hunnugol ngol ko ɗon ɓuri moƴƴude. Ndaaru, ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɗum haana waɗeede. No ari e siiga goɗɗo goo, no ari maaki, "من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليأت الذي هو خير وليكفر عن يمينه." Mo woondirii woondoore, o tawi jaka ko wonaa woondoore nden kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, yo ar e ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗa kaffara woondoore makko nden. وقال عليه الصلاة والسلام, Nelaaɗo o maaki, "من حلف على يمين", mo woondirii woondoore, "فرأى", o yi'i non, "غيرها", ko wonaa woondoore nden kon, "خيرا", ɓuri moƴƴude, "منها", e di woondoore nden, bi maana anngal hunnugol woondoore nden, ko ɗum ɓuri moƴƴude e di hunnugol woondoore nden, "فليأت الذي هو خير", yo ar e ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗa ɗum, "وليكفر عن يمينه", yo waɗu kaffaara woondoore makko nden. Yo waɗu ko ɓuri moƴƴude kon, o yana e woondoore nden, on tuma o waɗa kaffaara. "ومن حرم على نفسه شيئا مباحا", mo harminanii hoore muuɗum huunde daginoonde, "سوى زوجته", hara naa sonnaajo makko on, "كالطعام", wano ñaametee, "والشراب", e njaram, "واللباس", e ɓornateeri. "كما لو قال", wa si o wi'i jooni, "ما أحل الله علي", ko Alla harminannoomi, ko Alla daginannoomi kon, "حرام", no harmi an. Mi harminii kala ko Alla daginannoomi, hara naa sonnaajo. "أو قال", maa o inna, "هذا الطعام حرام علي", o ñaametee ɗoo, o no harmi an. Mi harminii o ñaametee. No waɗi moodibbooɓe goo, ɓe bonanike ɓeyngu maɓɓe, si ɓeyngu maɓɓe ɓanni, mi harminii ñiiri ndin. Mi harminii ñaametee ma. Mi harminii kala ko defuɗaa. O inna, "هذا الطعام حرام علي، فإنه لا يحرم عليه." Ɗum ɗoo fow, so on tigi wowli ɗum ɗoo, ñaametee on harmirtaa e makko ɗum, sabu ɗum. Ko ɓooyaali goɗɗo wadde e goɗɗo fi téléphone sonnaajo, e moodi muɗum wadde fi téléphone, sonnaajo mo ni o inni, "Mi harminii o téléphone hannde kadi, mi harminii téléphone on." Ani tawi o luɓoto moodi makko, o nodda, sifa ɗum ma nda ɓe waɗi ko metti tun. O inni, "A, mi harminii téléphone on hannde kadi. Memataa o, mi harminii mo." Ɓe noddi mo, ɓe lanndii mo. Harminta sabu. Woni yimɓe buy, si ɓe monike piiji ɗin, ɓe inni ɓe harmini, harmata, sinaa sonnaajo on e korɗo on tigi on. Ɗoo, si o wi'i o harmini ɗum ɗon, ɗon haray muraadu no ton, haray no woodi ko jokki mo, woodi ko ƴaaŋi mo. Ka harmingol sonnaajo mum, aroya yeeso ka Kitaabu Talaaqi, ka dammugal fii accitugol sonnaajo mum, o yewtoyay ton wonde kadi mo inni sonnaajo mum, "Mi harminii ma." Haray ko honɗum jokki mo? Ko yahata konnguɗi jeetati no ɗon, en aroya e majji. Konngol goo inni haray o harmi e makko few. Fes. Konngol goo inni woni cerle tati. Wano Imam Malik ko non yaari, woni cerle tati. Ko tuma goɗɗo goo ƴettoyi mo hannde kadi wondi e muɗum haa acciti mo, maa maayi acci mo, o si on tigi ƴamita mo, jomma. Konngol goo inni ɗum na hay fus. Huunde jokkaama hay fus. Konngol goo inni ko woondoore, yo waɗu kaffara woondoore lanni. Konngol goo inni ko accitande wootere. Mo waawi mo wiide kadi mi artirii ma. Si hari ko, hari o accitaali mo. Konngol goo inni ko, wano Abu Hanifa o inni ko accitande wootere, kono ko accitande wootere, kono ko baa'in baynuna sughra. Haray ko bee dewgal humitee. Na wi'etee, wi'etaake bee gorko lombo. Almuhim, ko lutti kon fof, so on tigi inni, "Mi harminii ɗum ɗo, mi harminii hippagol kufune on. Mi harminii ɗan ndiyan ɗan ƴooguɗaa." Ɗan harmataa hay huunde. O wi'i, "Falahu tanawuluhu," haray no daganii mo ƴettugol ɗum ɗo huutora. ويكون عليه كفارة يمين, haray ko non ɗum ɗo fof no fawii mo kaffaara woondoore. So inni mi harmini ndi ñiiri ɗo, tawi o jeejama, he onon kadi Alaaji en accee, taw on wonu satta feereɓe, ɗum anne, awa gasi awa adde ɗo, ɓa onon ɗo fof on jeejii lan. Jeejataa lan ɗo ko mi yetto bariijo mi ronka jaɓude, ka ñaamugol, o ñaama. Wonno fawii mo kaffaara woondoore. لقوله تعالى, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك. يا أيها النبي, ko an yo annabiijo. لم تحرم, ko honɗum harminanta ما أحل الله لك, ko Allah daginan ma? Fii honɗum? Allah daginani haa gayna inna min mi harminii ɗum ɗo. Ko fii honɗum? تبتغي مرضاة أزواجك, hiɗa ɗaɓɓa welayee sonnaaɓe ma ɓen, harminaa goɗɗum goo fii yo ɓe welto. Ko waɗ ɗum. Anndi ɗum ɗo ko sonnaajo makko mo o jombunoo, sonnaaɓe luttuɓe ɓen, ɓe waɗi kuu. Awa, ɓe fof ɓe haaldi jooni, kaw yahi o yo inni, on wuuran mi ko welataa lan, mi anndaa ko honɗum wonɗon e nafaade. Anndaa ka iwruɗon to. O sonnaajo ko o ñammini on ko ɗum men, min yiɗaa ɗum no ɓura men ko ɗum anndi. Kaw yahi wo tawi ko ɗum. O inni gasi jooni. Awa, mi waɗi on seede, mi harminii mo. Ɓe inni, eyo, awa ɗo jooni. Ɗo, en faamondirii jooni. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo men ko ɗum ɗo men tagginorno on. Ah, jooni, taw on tigi harmin ko dagannoo ɗum fii yo ɓeyngu makko welto. Hein? إلى قوله تعالى, haa konngol Allah on toowɗon ka o wi'i, قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. Allah farlanii on fii dattingol woondooje mon ɗen, waɗugol kaffaara. أي التكفير, ko waɗugol kaffaara, عن تحريم الحلال, fii harmingol ko daginoo. Si on tigi o woondiino o harminii ko daginoo, ɗum ɗon haray kaffaara mum fii yo dagitano mo, imma o huutora kon ko dagii ɗon non, o yani e woondoore nden, o waɗa kaffaara on, maa o waɗa kaffaara on ado o yanugol e woondoore nden, ado o huutorde no dagii. يجوز التكفير قبل الحنث ويجوز بعد الحنث. Aroya yeeso, inchallah. أما لو حرم زوجته, amma so harmin sonnaajo makko on, o inni, "Mi harminii ma," فإن ذلك يعتبر ظهارا, ɗum ɗon ko kontetee ko nanndingol kamɓe Hambaliyankooɓe ɓen ko non ɓe yaari, wonde haray ko zihaar, ko nanndingol. تجب فيه كفارة الظهار. No waɗɗi ɗon kaffaara nanndingol. Ɗon kadi hoyaagoy. Ɓay ko rinɗingol yette soojo, si mo mari. So mara yette soojo, haray ko yo hooru lebbi ɗiɗi o jokkinira ɗi. Ko so waawataa ɗum ɗon fof, inne yo ñame miskinɓe 60. Anndi kaffaara woondoore kan naa ko metti fii, o janngoya yeeso. Ɗon ko rinɗingol no nder ton, no mo on tigi suɓina hakkunde piiji tati. Ko o waɗi o no fota, no yona. O rinɗingol daande, ma o holtingol miskinɓe 10, ma o ñammingol miskinɓe 10. Ɗin ɗon yo suɓo ko ɓurani mo. Si o ronki non ɗin ɗon fow, tawi o waawataa ɗin ɗon fow, o hoora balɗe tati. Sinda ɗum ɗon e ɗi ka nanndingol sonnaajo ɗaa. Kono kamɓe Hambaliyankooɓe ɓen ko non ɓe yaari. O wi'i, "ولا تكفي فيه كفارة اليمين." Ɗon kan ka harmingol sonnaajo mum, ɗon yonataa kaffaara woondoore. ومما يجب التنبيه عليه, no jeyaa e ko waɗɗii anndintinnugol ngol, findingol haqqille yimɓe ɓen e mum, في هذا الباب, e ngal dambugal ɗoo, حكم الحلف بملة غير الإسلام, ñaawoore woondirgol diina goo hara naa diina Lislaam. كما لو قال, wa si tawi jooni hara o wi'i, هو يهودي, o inna wallahi ko alyahuudujo, si himo waɗa huunde kaari. Si mo waɗa huunde kaari, yo taw ko alyahuudujo. Maa si o ronki waɗde huunde kaari, yo taw ko alyahuudujo. أو نصراني, maa yo taw hara ko annasaaraajo, إن فعل كذا, so waɗi ɗum ɗoo, وكذا, maa ɗum ɗaa. أو إن لم يفعله, maa so waɗaali ɗum. Si himo waɗa huunde kaari, yo taw ko alyahuudijo. Si o ronki waɗde huunde kaari, yo taw ko alyahuudijo. No wowliree non, no dagori non. Ma o wi'a si mo waɗa huunde kaari, yo taw ko keefeero. Si mo ronka waɗde huunde kaari, yo taw ko keefeero. O wi, "وهذا من الألفاظ البغيضة." Ɗum ɗo ko e konnguɗi tikkanaaɗi. Baghid, ko tikkanaa, ko ɗi welataa Alla fes. Ɗi haanaaka wowleede. فهذا محرم شديد التحريم. Ɗum ɗo no harminaa, harminaango mun ngon kadi no tiiɗi, no satti. Harminaa moƴƴi. لما في الصحيحين, sabu ko woni ka selluɗe ɗen ɗiɗi. Honde? Bukhari e Muslim. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Alla on maaki, "من حلف على ملة غير الإسلام," mo woondirii diina, hara naa diina Lislaam, كاذبا, tawa ko o fenuɗo, متعمدا, fenuɗo, tembentenniiɗo, فهو كما قال, haray kanko o wonii no o wi'iri non. So inni, si himo waɗa ɗum ɗo, yo taw ko alyahuudijo, o waɗii ɗum. Maa si o wattaa ɗum, yo taw ko alyahuudijo. Haray o wi, yani no hulɓini haa taw hara o yaltii ka diina, hara wonti alyahuudijo, maa wonti annasaaraajo. وفي رواية الإمام أحمد, no e fillayee mo Imaam Ahmad filli on, kañum ka Musnad muuɗum, ko Nelaaɗo maaki ɗon, "من قال," mo wi'i, "إنه," no kanko, "بريء," himo dandi, "من الإسلام," e Lislaam on, si himo waɗa huunde kaari. Si himo waɗa huunde kaari, yo taw hara kanko e Lislaam ɓe waynondiri. Si himo waɗa huunde kaari, yo taw hara o yalti Lislaam. "فإن كان كاذبا," si tawi ko fenuɗo, "فهو كما قال," haray kanko o wonii no o wi'iri non. "وإن كان صادقا," si tawi le ko goonga makko, "لم يعد إلى الإسلام سالما," o yiltataako ka Lislaam haray mo hisi. O artaa ka Lislaam hara himo e jam. O artay kono haray ƴiiƴan no sila, maanaa o heɓii bakkaatu. Si tawi ko goonga, o inni si miɗo waɗa huunde kaari, yo taw hara wonaa mi julɗo. Si o ronkoyi waɗoyde, anndi ɗon o waɗaali, o fenaali. O wi o artaali ka Lislaamu, himo hisi, yani o heɓii bakkaatu. Si o waɗoyi, haray, yani o yani e ko o feni. Yalli kaffara no fawii mo, ka kaffara fawaaki mo? Karamokooɓe no yeddondiri moƴƴi, almaami ɓen no waɗi pecce ɗiɗi. Woɓɓe inni, si on tigi woondirii ɗum ɗon, ɗii konnguɗi ɗoo, si mo waɗa huunde kadi yo taw ko alyahuudijo, o waɗi. O yani, yani o feni. Est-ce que kaffara no fawii mo? Ni ko selli kon kaffara no fawii mo. Woɓɓe inni o, est-ce que o woondiraali Alla? Ko non si o inni si mo ronka waɗde huunde kadi yo taw ko annasaaraajo. Maa si mo waɗa huunde kadi yo taw hara naa o julɗo. Maa so ronki waɗde huunde kadi hara naa o julɗo. Ɗiɗo fof so o woni ɗum ɗo no harmi, no jogii bakkaatu, kono o waɗay kaffaara. Ko ɗum non ɓuri sellude e konnguɗi wi'aaɗi ɗin. Kono non, ɗum ɗo ko huunde hawniinde, huunde harmunde. Yimɓe buy ɓe wondiray hara wonaa Lislaam ɓe wondiri fes. Hein? Wi'ugol wondiri ben mum, wondiri ceerno kaari, wondiri ɗum ɗo, wondiri ɗum ɗa, ko huunde harmunde. نسأل الله العافية من مقالة السوء. Yen tori Alla yo hisin en, yo dandu en e konnguɗi, konngol bonngol. ونسأله أن يسدد أقوالنا, yen tori mo yo fewnan en konnguɗi men ɗin, وأفعالنا, o fewnan en golle men ɗen, ونياتنا, o fewnan kadi annuyeeji men ɗin, إنه قريب مجيب. Kanko ko o ɓattiiɗo, kadi ko o jaabotooɗo so toraama. Mahen e fuɗɗoɗen e dambugal kaffaara ngal ɗoo, baabun fi kaffaarati yamin, dambugal yewtal ngal fii kaffaara woondoore no, nde wonnoo no humondiri. Ɓay woondooɓe goo, ɓe yana e woondoore maɓɓe nden. Ɓe woonda wonde ɓe wattaa huunde, ɓe waɗoya nde. Ɗum woni alhins, yanugol. Maa ɓe woonda wonde ɓe waɗay, ɓe ronkoya waɗude. Ɓe yani e woondoore maɓɓe nden. Haray ko no jokki ɓe? No woodi ko jokki ɓe. Fii yo ɓe sorto e ɗum ɗon, on bakkaatu ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi ko waɗani ɓe ko ɓe waɗa. O wi'i, "Min rahmatillahi bi ibadihi", no jeyaa e yurmeende Allah nde o yurminani jiyaaɓe makko ɓen, "an shara'a lahumul kaffarata", o shar'inanii ɓe, o lawɗinanii ɓe waggol kaffaara, allati, on kaffaara, biha, ko sabu makko, tahillatul yamini, woni ko dattotoo woondoore nden, ko nde firtotoo. Hande kadi hara on tigi maraa bakkaatu, hara nde dagitike. Qaala Allahu ta'ala, Allah towɗo on o wi'i, "Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum." Allah farlani on dattingol woondooje mooɗon, ko firtirto woondooje on. Porte sortir, so on tigi woondii o waɗataa, o waɗoyi, on bakkaatu fawii mo ɗon sabu woondoore nden, o waɗani mo ko on tigi waɗa, ɗum ɗon iwa fes. Wonta wasi o woondaano wonde o waɗay huunde, o ronki nde waɗde, maa o wattaano huunde, o waɗi nde. Wa fi sahihayn, no ka selluɗe ɗiɗi, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, itta e Nelaaɗo wonde o maaki, "Idha halafta ala yaminin", si a woondii woondoore, "fa ra'ayta", a yi'ii, "ghayraha", ko wonaa woondoore nden kon, "khayra minha", ɓuri moƴƴude e ɗi woondoore nden, "fa ati alladhi huwa khayrun", ar e nde huunde ɓurnde moƴƴude, huunde moƴƴere nden, "wa kaffir an yaminika", waɗa non kaffaara woondoore maa nden. No holli wonde no newnaa waɗugol kaffaara e woondoore mum. Ɗum ɗon en wowlino ko honde on tigi yanata haa kaffaara on fawoo mo. Ko si tawii ko on tigi woondunoo o waɗay kon, o waɗaali. Maa ko o woondunoo o wattaa kon, o waɗi. Yo taw hara woondoore nden ko ko fii huunde yeesore, naa ko feƴƴunoo. Si ko ko feƴƴunoo, haray ko yaminul ghamus, imma ko goonga, maa wona fenaande. O inna billaahi huunde kaari wanno. Si tawii wanno, alhamdulillah, woni goonga. Si tawii waɗaano, haray o feni. Yalli ɗum ɗon, no kaffaara no waɗanee, en yewtino ɗum ɓaawo. Idan, o wi'i ɗoo, "Wa kaffaratul yamini", kaffaara woondoore nden, fiihaa, no e on kaffaara ɗon, takhyirun, suɓingol. Wa fiihaa, no e kaffaara on kadi, tartibun, jokkindirgol. No ton hakkunde piiji tati, ɗon ko a suɓinaaɗo. Si ɗin ɗon non a ronku, no ardondiri ko tuma ɗin ɗon ronki fes, si feƴƴanaa nayaɓun kun. Ɗon woni tartiibu on. O wi'i, "Fa yukhayyaru", himo suɓinee, kanko woonduɗo, yani e woondoore mum, aw fa yukhayyaru, no suɓinee, man lazimathu, mo kaffaara fawii ɗum, himo suɓinaa bayna it'aami asharati masaakiina, hakkunde ɲammingol miskinɓe 10, li kulli miskiini, miskiino bee miskiino, no woodani ɗum haray nisfu saa'in, feccere saa'aare, min at-ta'aami, immorde e ɲaametee, mo suɓina hakkunde ɗum ɗon, aw kiswati asharati masaakiina, maa holtingol miskinɓe 10. Li kulli waahidin, gooto kala e ɓen ɗon 10, minhum, li kulli waahidin minhum, gooto kala e ɓen ɗon 10, thawbun, o jonna ɗum concol, yujzi'uhu fi salaatihi, tawa ngol concol no yonana mo julde makko, mo waawi ɓornaade ngol concol ɗon, o juula. Idan, si ko gorko, ɓe wona tuuba e dolokke. Si ko sonnaajo, ko ɓe wona jilbaabu e tiggaare. Maa ɗum, aw maa itqi raqabatin, rinɗingol daande, mu'minatin, julɗunde, gomɗinde, salimatin, hisunde, daɗunde, minal uyubi, immorde ayibaaji. Himo suɓinaa ɗii ɗoo tati, ɗoo on ko takhiir. si mo faala, yo ɲammin miskinɓe 10. Gooto kala ɓe miskinɓe 10 ɗon, ko feccere sa'aare. Feccere sa'aare ko kilo e nayaɓal kilo. Kilo e nayaɓal kilo. Kono kilo no waawi yonde. Kilo nendi maaro, maa kilo foɲɲe. Ko ɓurani mo woo. No sella kadi ka o defa, o nodda ɓe. So o defi, o noddi ɓe, ɓe ɲaami, ɗon kilo 3 maa kilo 4 no waawi harnugol ɓe, ɓe 10 non. Ko woni tun ɗon kadi aray maafe on, fayde ko junde e yanji. O jonnugol ɓe kilo 10, mo ɓe defana ton hoore muɗum. E o defugol kilo 3, o ɗaɓɓa maafe, fayda muraandu ndu seeɗa. Si mo faala yo waɗ ɗum ɗon. Si mo faala yo holtin ɓe. Ko holtingol ngol no ɓuri sattude. Gasa ko gooto holtirta kon, ɗum no yonayno ko ɲammina yimɓe 10. Ɓay jooni si ko jilbaabu e tiggaare, ko fanɗi o, ko fanɗi o waɗay ɗon 350 000. Ko ɗum ɓuri fanɗude kon. Hara ko ɗe, ɗum ko wuya wuya on. Ina ɗon jilbaabuji no waɗude haa ɗi 500 000. Si tawii kadi ko gorko, monti panti, no waawi hara ko montinaaru, kono ko ardu haa ka ley koppi e débardeur. Ɗum no ɓuri fanɗude ko gorko juulirta. Ɗin ɗon kadi ɗi 10, fii yimɓe 10. Si naa ɗum, si ɗum mari yette soojo, mo waawi riiɗude yette soojo. Ɗii ɗoo tati ko munno ƴetta, ko ɓuran ma o. Ko si ɗin ɗon non ronkike, o wi'i, "Faman lam yajid shay'an min hadhihi thalathati madhkurati," mo heɓaali non hay huunde e ɗii tatiiji lintaaɗi ɗoo, ɗi fof o ronku. O ronku ko ɲamminira, itti e sikke ko o holtinira, itti e sikke heɓugol jiyaaɗo, haray ko honno heedi ɗon, ɗon ko tartiibu. Ko on tumaati o feƴƴanoyta nayaɓun kun, saama thalathata ayyaamin, o hoora balɗe tati. Kono enen ko anndaa kon kaffaara woondoore ko hoorugol. E wo mi hooray, wo mi hooray. Ko ɗum ɗon anndaa. Ko ɗiɗa attori. Ko ɗum wasi ko tartiibu. Ko tuma ɗiɗa ronka few si on tigi feƴƴana hoorugol ngol. Si mo waawi gootun e ɗiɗa tati, mo taagana goɗɗun e mum, o acci ɗon o hoori, yonata. Hara o ɗayni hoore makko. Fatabayyana bi hadha tafsil, ɓangi, feeɲi, yaltiti e o fense fense ɗoo, anna kaffaratal yamin, wonde kaffaara woondoore, tajma'u, no hawtiti, takhyiran wa tartiban, suɓingol e ardindirgol. Takhyiran, suɓingol ngol, baynal it'ami, hakkunde ɲammingol, wal kiswati, e holtingol, wal itqi, e rinɗingol. Ɗin ɗon ko suɓagol. Wa tartibuha, e jokkindirgol ɗin ɗon non. Wa tartibuha, e jokkindirgol ɗin ɗon, bayna dhalika wa bayna as-siyami, hakkunde ɗun ɗon e hoorugol ngol. Ɗin ɗon hakkunde majji e korka kan, ɗon ko ardondirɗum, ko si ɗin ɗon tati non ronki, si korka kan arane. Kono hakkunde majji kanji tati, on tigi no suɓina ko ɓurani mo woo. Idan, ka kaffaara woondoore ɗoo, no ton parti goo, a suɓina hakkunde piiji tati. No ton parti goo, ko tuma ɗaa ronka si ɗaa yaha. Ko ɗiɗa tati si a ronki ɗi fes, si yahanaa nayaɓun kun, ɗun ko hoorugol ngol. Hoorugol ngol sellataa si naa mo mara taaga ɗiɗa tati non. Wa dalilu ala hada qawlullahi ta'ala, dalil ɗun ɗoo on ko konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. فكفارته, haray woondoore yanugol ngol, إطعام, ko ɲammingol, عشرة مساكين, miskinɓe 10. من أوسط ما تطعمون أهليكم, ko woni hakkunde kon ko ɲamminton ɓeynguure mon nden. Wonaa ko ɓuri sattude prix kon, wonaa ko ɓuri jaasude kon, ko woni hakkunde ɗon kon. أو كسوتهم, maa ɗun, kala ka ari أو, ko maa ɗun. Si naa ɗun, كسوتهم, ko holtingol ɓee ɗoo miskinɓe 10. أو, maa ɗun, si tawii ɗun ɗon heɓaaki, Tahriru raqabatin, ko rinɗingol daande. Ɗii ɗoo tati, aw, aw. Ɗum Ibnu Abbas inni kala ka Alqur'aana ka woni aw, ɗum non ko suɓingol. Kala ko ari fa, maa ɗum wa, ko jokkindirgol. Faman lam yajid, mo heɓaali non ɗii ɗoo tati non hay gootun e mum, fa siyaamu salaasati ayyaamin, haray ko hoorugol balɗe tati. Ɗum non haray jooni haray ko yo lettu ɓanndu makko ndun. O anndi ɗii ɗoo tati non, ko wallitagol goɗɗo. Ka rinɗingol, si ette soojo on rinɗi, o wi'ay, "Alibarka, emba, Allah jaaraama ne. Emba batti bonnuno ɗon, haa tawi sanction mon on ko yo rinɗina." O wi'i, "Alibarka." Ñammingol miskinɓe 10, ɓe wi'ay, "Alibarka." Holtingol ɓe ngol itti e sikke. Ngal ɗoo ko dewal, nafoore maggal on hewtoyay goɗɗo. Nafoore nden hatta e waɗɗo dewal ngal on tun. Amma korka kan, a hoora ɗo haa goɗɗo ena alibarka ko hooruɗaa kon. Ɗum ɗon ko dewal ngal, ko pur et simple, nafoore maggal ɗon ko waɗɗo on tun. Ɗum non, sharia on kañum dewal ngal tawata nafoore muɗum hewtoyay goɗɗo, ko ngal ɗon ɓuri jogaade valeur, ko ngal ɗon sharia on ɓuri e rerɗinde yo waɗe, e ɗi dewal ngal tawata nafoore nden ko beru waɗɗo on tun. Naam, o wi'i, "Wa ma'na al-ayati al-karimati ijmalan," ma'na o aya tedduɗo ɗo, ka globalement, ka raɓɓinɗinnugol, anna kaffarata ma aqadtum min al-aymani, wonde kaffaara ko fiɓuɗon kon e woondooje, idha hanastum, si on yani, fiha, ka woondoore, haray it'amu asharati masakina, ko ñammigol miskinɓe 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, ko woni hakkunde kon ko ñamminton ɓeynguure mon nden, ay min khayri wa amsali quti iyalikum, ko moƴƴi, ko ɓuri labeede e nguure ɓeynguure mon nden. Woni min awsati, kanko o ƴettiri o wonde ko ko ɓuri moƴƴude kon, ko on tigi ñamminta ɓeynguure mun nden. Kono non wasat ko hakkunde, ko ko hakindii, naa ko ɓuri sattude prix kon, naa ko ɓuri jaasde prix kon. Iyal ko ɓeynguure. Ahal e iyal fow ko gootum. Aw kiswatum, maa ɗum hara ko holtingol ɓe, mimma yasihhu, ngun koltu ngu tawata no sellida e mun, an yusalla fihi, nde on tigi juulirta koltu ngun. Aw itqu raqabatin, maa ko rinɗingol daande. Wa shtarata al jumhur, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen karamokooɓe ɓen no shartini, kawnaha, wonugol nden ɗon daande, mu'minatan, ko julnde. Maanaa ke on ɗon jiyaaɗo, yo taw ko julɗo. No woodi jiyaaɓe goo ko julɓe, no woodi jiyaaɓe goo wonaa ɓe julɓe, ko ɓe heeferɓe. Si on tigi no mari jiyaaɗo kono ko keefeero, ko chrétienjo, o yani e wondoore makko nden, si no sella ka o rinɗina on ɗon, woɓɓe inni, hii, ko waɗi? Aaya on ɗoo ko wi'i ko tahriiru raqaba. Waɗaali qaydu fes, ko ɗum ɗon selli. Maa ko ɗum ɓuri sellude. Mo waawi rinɗinde mo, hay si ko keefeero. Ɓay ɗoo, o wi'i ko rinɗingol daande. Jumhuuru en kañum ɓe yaari wonde ko bee hara kadi ko julɗo, si ko keefeero o mari, maccuɗo keefeero o mari, ɗum ɗon, on ɗon yonataa, ko bee o ɗaɓɓoya maccuɗo julɗo. Ko ɓe eɓɓindiri ɗum ɗoo, kaffaara wondoore nden ɗoo e kaffaara warngo. Ka kaffaara warngo to, mo wari goɗɗo e hoore kawral, kaffaara on ko rinɗingol daande kon ɗon, o wi'i ko julɗo. Fa tahriiru raqabati mu'mina. Daande julɗunde. Ɓe inni ɗum ɗoo fow ko kaffaara, ko kaffaara. Kono ko selli ko, ma utliqa yutraku ala itlaqihi wa ma quyyida yabqa ala taqyidihi. Wa qad bada'a subhanahu bil ashal. Allah subhanahu wa ta'ala ndaare ɗii ɗoo tati, o fuɗɗori taw ko ɓuri hoyde kon. Fal ashal, o ari kadi ko ɓuri heedde ɗum hoygol ngol. Fa ayyu hadhihi al khisal fa'ala, e ɗii ɗoo piiji fow ko waɗi woo, ajza'ahu, ɗum haray yonii mo. Bil ijma, ɗum ɗoo fow no fottani. Allah subhanahu wa ta'ala o fuɗɗori ko ɓuri fanɗude kon. O wi'i, "Fa it'amu asharati masakina." Ñammingol miskinɓe 10, ko ɗum ɗon ɓuri hoyde. O addi ɗon ko heedi ɗon, aw kiswatuhum, maa holtingol ɓe. O sakkitori ko ɓuri sattude kon, tahriru raqaba, renningol daande. Ɓay no gasa yette soojo on ko prix makko ɗuuɗaa, o prix makko ko ɗuuɗaa. A heɓataa mo gaanin 50 millions. Ɓayno maa holtingol ngol, mo bee maɓɓe, yani ka koltu, 300 000, 300 000 no holtina ɓe. 300 000 laabi tati, laabi 10 kan, ko 3 millions. Ɗum ɗon kadi ɓuri sattude e ɗi ñammingol ngol. Ñammingol ngol, so e waawi jaade 100 000 francs no waawi ñamminde ɓe. So yaade ka restaurant, o yoɓana ɓe plat, gooto kala plat, 10 000 plat, 10 000 plat. 10 000 laabi 10 ko 100 000. Allah fuɗɗori ko ɓuri hoyde kon 100 000. O ari ko heedi ɗon kon, o sakkitori ko ɓuri sattude kon. Kono o holli wonde ɗin ɗon fof ko waɗɗaa o haray fof no yona. O wi'i bil ijma, fof no fottan, ɗum no fottangol karamokooɓe ɓen wonde ɗii ɗoo tati. Yanɗo e wondoore mum ko waɗi woo e majji ɗii ɗoo haray yonanii mo. واشترط الجمهور في صيام ثلاثة أيام أن تكون متتابعة. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen karamokooɓe ɓen ɓe shartini ka hoorugol balɗe tati, yo taw hara balɗe tati ɗen ko jokkondirɗe. أن تكون متتابعة, yo won hara ko jokkondirɗe. So o fuɗɗike hannde, ko hannde, janngo, faɗɗi janngo. Na yo taƴindir, o lomba ɗo ñallal ngal hooraaka. لقراءة عبد الله بن مسعود, sabu jannde Abdullah bin Mas'ud, kanko ko o janngiraynoo, o wi'no, "فصيام ثلاثة أيام متتابعة." O mutatabi'a ɗo, o alaa ka qira'atu sab'a. E qira'atu mutawatira sab'a, tawaaka taw oo ɗoo ko qira'a shadha. القراءة الشاذة يستأنس بها، لأن أقل أحوالها أن تكون أحاديث. Jooni, no waawi, yani, Ibnu Abbas, o nanii Nelaaɗo no janngira non nde wootere. Gasara kanko tun nani. Kanko manti ɗum o janngiri ɗum. Ko ɗum wi'ataake ko Alqur'aan. Oo ɗoo, "فصيام ثلاثة أيام متتابعة." Wona wi'ataake pellet ko Alqur'aana ɓay wonaa qira'a mutawatira. Kono ko ɓuri fanɗude kon no waɗe isti'naas. Ko ɗum wasi jumhuur en waɗi isti'naas ɗum ɗon, ɓe wi'i haray ko jokkindirgol ngol. Kono karamokooɓe buy no wi'i na sharti bee on ti jokkindira. Waawi waɗde hoora fowto. Waawi ƴettugol tenen e alkamisa, ko hoorata kon tenen e alkamisa. Wona ɗum nde wondoore nde o wonduno o yani e muuɗum. Kono o an, si tawii mo hoorude, o anniyoto ɗum ɗoo ko fii kaffaara wondoore makko ko wondunoo kon. Hay so waɗi, o waɗa tenen alkamisa, o waɗa tenen aroore nden, heɓi balɗe tati, o inna, "Alhamdulillahi, ɓoggol ɓortike lan." Kono non en anndi ko mo maraa feere ɗiɗa tati, innete yo hooru. وهنا يغلط كثير من العوام. O wi'i ɗoo yimɓe majjuɓe, yimɓe ni nanani ɓen buusi no falja ɗoo, no jillindira. يغلط, no falja jillindira. كثير ko heewi من العوام, immorde e yimɓe ni nana. Awaam ko yimɓe jannga. Ɓe janngaa ɓen no falja ɗoo. ويظنون أنهم مخيرون بين الصيام وبين بقية خصال الكفارة. Hiɓe sikka, hiɓe suɓinaa hakkunde korka kan e ɗeya geɓe kaffaara ɗe tati luttuɗe ɗen. Hiɓe sikka ɗin ɗon nayi non ko ɓuran ma o. Sa faala hooru, sa faala ñammin miskinɓe ɓen 10, sa faala holtin miskinɓe ɓen 10, sa faala rinɗin daande. Ɓe sikka ɗiɗo nayi non ko ya suɓo ko ɓuran ma o. Ko ɗum buy e maɓɓe ko fuɗɗorta ko hoorugol ngol. E mi yani e wonɗon haray on be on tigi hoorane. Ɗum ɗo ko faljere. فيصومون, ɓe hoora, مع قدرة, wondude taaganegol ɓe, على الإطعام, e ñammingol, أو الكسوة, maa holtingol. والصيام في هذه الحالة لا يجزئهم. Haray korka kan e o alhaali ɗo yonataa ɓe. ولا يبرئ ذمتهم, ɗum hisintaa daaɗe maɓɓe ɗen, من كفارة يمينهم, immorde kaffaara wondoore nden. Si on tigi o hoori balɗe tati, tawi le jaka mo waawno ñamminde miskinɓe 10, Ko o hoori ɗon ɗen balɗe tati ɗon, ko ɗum no yonanaali mo. Haray haa jooni kaffaara no ka daande makko ɗo. Ɓoggol ngol ɓortaaki. Jooni ɗum ɗon ko hoori ɗon kon wonay naafila, wona baraaji goɗɗi goo, o lande non, waɗu kaffaara wondoore maa nden. لأنه لا يجزئ إلا عند العجز عن الإطعام. Sabu korka kan yonataa ko waɗa kaffaara on, si naa tuma on tigi ronki ñammingol, أو الكسوة maa holtingol ngol, أو العتق maa rinɗingol ngol. Ko tuma o ronki ɗii ɗoo tati non, si o yaha ka hoorugol. Si o accii ɗin ɗon, himo waawi waɗde goɗɗo e majji, o yahi o hooroyi, hara yonataa. فيجب التنبه والتنبيه لمثل هذا الأمر. No waɗɗii anndutugol e anndintingol sifa ɗii piiji ɗoo. Naam. التنبه, wattangol yila, والتنبيه, e wattingol yila. Wattangol yila e wattingol yila. Wattanaa yila an, yeetoɗaa yimɓe kadi ɓe watta yila de, awa haray kala dow mo kaffaara wondoore ƴaŋi, haray taho ko ɗii ɗaa piiji tati o ndaarata taw. Si o heɓi, o waawi goɗɗum e ɗin ɗon, yo waɗ ɗum. Si tawi non ɗin ɗon fow o ronku ɗi fes, si o ronki kan ko ɓuri fanɗude kon, no anndaa naa ko ɓuri jande kon. Si o ronki ñammingol miskinɓe 10, wonaa holtingol ɓe ngol kan o gaynata ka. Itti e sikke rinɗinoygol yettosoojo, a yettosooɓe jooni fayda alaa. Jooni haray on tumaati o feƴƴanoya non hoorugol ngol. ويجوز, no dagii, تقديم الكفارة على الحنث, ardingol kaffaara on e hoore yanugol ngol. No sella, on tigi ndaɗɗata o non si o yana. Ɗum weƴƴitugol buuto on haa gayna non si coowo piito e hoore buuto on. ويجوز تأخيرها عنه, no sella kadi nennugol kaffaara on gaa yanugol ngol. Acca haa tuma yani, on tumaati non si waɗa kaffaara. Ɗin non fow no dagii. فإن قدمها, si tawi o ardinii kaffaara on e hoore yanugol ngol, كانت محللة لليمين, haray on ɗon kaffaara o firtii wondoore nden. Jaɓaali hay nde ɗum man woni e ƴettugol anti. Nde woni anti, yani ko ƴettugol lekki fii wota nawnu. وإن أخرها كانت مكفرة له, si o nenni e kaffaara on, o waɗoyi mo ɓaawo o yani e wondoore nden, hara jooni ko ñawndugol barme on. Haray nde montay bakkaatu ko konti yani e wondoore nden ko heɓinoo kon. Jooni, ɓay o yani e wondoore, o wi'ino, "Wallahi mi wattaa ɗum ɗoo." O waɗi. Jooni o yani e tanaa on. Fii non yo ɗin bakkaatuuji ɗon iwu, so waɗoy kaffaara on, kaffaara on haray montanii mo. Kono so inni jooni, "Wallahi mi ñaamataa, mi hirtataako." Yo eno haa e 18 heures, reedu no fof guru garan ɗon, "Hee, pellet, mi ñaamay. Ɗo ɓay feere alaa mi ñaamay, accu mi waɗa kaffaara on kisan, taho non si mi ñaamoya." O ñammina miskinɓe 10, on tuma non o ɓannanoyee o ñaama. Bi maana jooni kaffaara on firti fogini, fogini wondoore, ɗum woni muhallila, fogini wondoore nden. Kono fof mum hara ɗin no dagi. والدليل على ذلك, ko tindinta ɗum ɗon kon, ما ثبت في الصحيحين, ko tabiti kon e selluɗe ɗiɗi, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, en laaɗo wonde o maaki, "إذا حلفت على يمين", si a wondi e wondoore, si a wondiri wondoore, "فرأيت", a yi'i, "غيرها", ko wona wondoore nden kon, "خيرا منها", ɓuri moƴƴude e wondoore nden, "فأت الذي هو خير", ar e nde huunde moƴƴunde. Ɗo, ko, "وكفر عن يمينك", on tumaati, waɗa kaffaara wondoore ma. Ɗo ko yanugol e wondoore nden, on tumaati non waɗa kaffaara. Ɗo ko on tigi o yani e wondoore nden, jooni kaffaara on fawike mo, o waɗi heɓi barme on, jooni non yo ɗaɓɓu lekki. Kaffaara wona lekki wondoore nden. فدل هذا, ɗum ɗo tindini, فدل هذا الحديث, o hadis ɗo tindini على جواز تأخير الكفارة, e dagagol nennugol kaffaara on عن الحنث ga yanugol ngol. Yana haa gayna non si waɗoya kaffaara. ولأبي داود, Abu Dawuda no filli kañum, riwaya makko on wi'i, "فكفر عن يمينك", waɗu kaffaara e wondoore ma nden, "ثم ائت الذي هو خير", on tuma ɗon ara e nde huunde ɓurnde moƴƴude waɗa. فدل هذا الحديث, on ɗon hadis tindini, على جواز تقديم الكفارة, e dagagol ardingol kaffaara on, على الحنث, e yanugol ngol. فدلت الأحاديث, hadisaaji ɗin tindini, على جواز التقديم والتأخير, dagagol ardingol kaffaara on e hoore wondoore nden, yanugol wondoore nden, e maa ɗum nennugol kaffaara on e gaa yanugol ka wondoore. To Nelaaɗo maaki, oo ɗoo hadis mo Abu Dawuda filli, إذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فكفر عن يمينك ثم ائت الذي هو خير. A woondii woondoore, wallaahi, mi okkortaa kaari huunde kaari. Tawa e jaka okkorgol mo ngol no moƴƴi. Jooni, a wowno okkorde goɗɗo, lewru ka maayi woo, a waɗanay mo wano 500 000. Nanta non, on himo kamban ma, maa himo wowlu ma, ño'u ma e yimɓe, bonnu ma innde. Kaari mo mi waɗanta huunde kaari, huunde kaari, ko on daroto e wondata e ayɓe an, aybinammi, wi'ammi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wallahi, ndu lewru ɗo si maayi, mi waɗantaa mo ko mo waɗanta mi ko. Jaka ko gaño an ɓaleejo mo woni e yanganaade. No heewi. On tigi annu jaka ko fenaande, jaka ko yimɓe faala tun waɗindirde ɓe. Kono jooni no ɓayno mi wondi. Jooni ko honno mi watta ɗum? Lewru maa yalta woni jooni ko 27. Ñande 30 o yaaray. Jooni si mo faala, yo ardin kaffaara on. Yo yaw o ñammina miskinɓe 10. Tawi ɗo jooni wondoore nden fogi. 30 si ari o jonna mo. Si mo faala yo accu haa 30 timma, o jonna, o yaha o gayna, anndi o yani ɗo fes. Jooni ɗo dolokke on moddi. On tuma ɗum o yaha o ñammina miskinɓe 10. Ko ɗum woni hakkunde o taqdim e taakhir, ko ɓurani on tigi o, yo on tigi waɗu ɗo. Jooni haray darɗen ɗo nan, puisque fana on heewino ka. Ka fana le heewaali ka mooɗon. إذن نتوقف هنا, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami diina kan faamu selluɗo. Yo Allah arsuku en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, yo Allah jaɓan ko wonɗen gollude kon. Hiɓe ɗaɓɓuno en du'ano sukaaɓe e wonɓe e wallitaade ka misiide men ɗo, no misiide nden jalbira, no misiide nden no nde hentora, no misiide nden no neweende wonira ga. Mi yii ɗo climatiseurji waɗaama, vitreji waɗaama, pentiraama, meƴƴitaama, piiji ɗin fof neweendeeji ɗin no woodi. Haray ɗum wonaa nii woni e waɗirde. Ko woɓɓe woni e waɗde ɗum. Ko jawdi buy kadi wona e waɗeede ɗum ɗo. Ay ɗi climji ko fanɗi o, so a yahii ɗo ɓe yetto ma ko 2 millions e goɗɗum ma 3 millions. Haray en weltanike ɓe wonɓe e waɗde ɗum, en jarnii ɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan ɓe sadakaaji ko ɓe waɗi ɗo ko. Yo Allah waɗ ɗum ɗo kamɓe kadi ɓe hoɗoya ka aljanna ɓurɗo toowude, hara no waɗa climatiseurji no ka VIP. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah lontinan ɓe ko ɓuri moƴƴude e jawdi maɓɓe ndin. Yo Allah yañan ɓe jawdi ndin. Yo Allah o reenu ɓe, yo Allah reenu ɓeynguure maɓɓe nden, reena jawɗe maɓɓe ɗen. Allah ɓeydan ɓe yaajeende, neweende e ɓuttu e teddungal. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan ɓe liimaanu on. Yo Allah huntan ɓe haajuuji maɓɓe ɗin. Ɓe weltinii julɓe, yo Allah weltin ɓe. Ɓe ɓuttinanii julɓe, yo Allah ɓuttinan ɓe. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴo e maɓɓe, haa o naada ɓe aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاهم الله خيرا. Haray welo nden no laati de, ga welo nden no laati. Si ɗum feƴƴi kadi, o anndi ɓe mani ɓe yan hannde nden o waɗa o. Haray ko lande woni son. Ko ɓe haray ko yo winndu. O waɗa ɗum ɓe wona ko inchallah, ɗum ɗon calminaama, haray ko tooni jamaa on ton, inchallah. Ko ɗon ɗon woni fele maɓɓe, mawɓe ɗo. Assalamu aleykum, ya Cheikh. Alhamdulillah. Babu. O ari moins de 16, naata e kaso. Kono à partir de 15, Ah, haray on kupaali.